Halo teman-teman, oke, video kali ini saya ingin memberikan trik bagaimana cara memunculkan efek suara ulan di TikTok. Nah, efek suara ulan ini sedang viral di TikTok, jadi ada beberapa teman-teman yang terkendala tidak mendapatkan update efek suara ulan. Nah, bagaimana cara menampilkan efek suara ulan? Oke, simak video berikut. Kita langsung masuk ke TikTok ya. Nah, di sini saya ingin memperlihatkan TikTok saya tidak ada efek suara ulannya. Nah, jadi beberapa kasus di perangkat teman-teman yang penggemar TikTok itu mengalami kendala tidak adanya efek suara ulan. Nah, ini sebentar saya video Oke deh, demo ya. Terus coba kemudian saya kita edit cek apakah suaranya. ada suara wulan ya. Nah, Oke deh, oke, nah di sini coba tidak ada kita efek cek ulannya apakah ya ada teman-teman, hanya suara wulan tupai, ya. brikon dan sebagainya. Nah, bagaimana cara Oke memunculkannya? deh, Ini adalah triknya. Nah, kita back dulu ya. Kita kembali ke beranda. Nah, saya ingin memperlihatkan di aplikasinya di bagian settingan, kemudian aplikasi, manage aplikasi, kemudian kita ketik TikTok. Nah, di sini TikToknya itu versi 24.5.4. Ini versi yang masih lama ya teman-teman. Yang terbaru adalah 24.7.7. Nah, 24.7.7 ini sudah include dengan efek suara ulan. Bagaimana caranya? Ya tinggal diupdate aja. Kalian masuk ke Play Store, kemudian ketik TikTok, kemudian pilih update. Nah, beberapa menit ya teman-teman, tunggu. Nah, jika sudah, maka nanti efek suara wulan di aplikasi TikTok akan muncul. Nah, ini langsung saya masuk ke aplikasi TikTok karena sudah diupdate ya. Nah, kemudian oke, saya tes lagi. Saya coba ambil video ya beberapa detik untuk memperlihatkan efek suara wulan setelah aplikasi TikToknya diupdate. Oke, teman-teman, kita cek apakah ada. Oke, teman-teman, kita cek apakah ada suara wulan setelah diupdate. Oke, teman-teman, kita cek apakah Nah, ada. demikian tutorial memunculkan efek suara wulan di TikTok teman-teman. Semoga video ini bermanfaat dan jangan lupa like dan subscribe-nya dan berikan komentar di kolom komentar agar channel ini semakin berkembang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.